Ahat kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, aṭas deg-wen i yesteqsayen neɣ i yebɣan ad ẓren d aɣerbaz n Inas, aɣerbaz n Inas dɣa ma nesmekta-d wuɣur yerza unaẓur ameqqran Zedek Lmulud deg ussan-agi deg i yella dagi di tmurt-agi n Kanada, Zedek Lmulud wuɣur ad aɣ-d-yili ciṭ n wawal diɣen yid-s. Ar deqqal ad ken-neǧǧ ad tḍefrem tugniwin-agi ad d-nsekles deg uɣerbaz Inas, sin akin ad d-uɣaleɣ ɣer sin yinebgawen n lḥerma, nkemmel awal yid-s. Tudert mebɛid ɣef tmurt n Leqbayel ur d-temmal ara belli amdan ad yettu taqbaylit-is. D aqeddim dɣa f i yetteddu uɣerbaz Inas n Montréal di tmurt n Kanada, i yesselmaden tutlayt n tmaziɣt seg useggas n 2009. Ansuf yes-wen ar uɣerbaz Inas, i yesselmaden tamaziɣt si 2009 dagi di Montréal, i d-ilul ar ass-agi, yettnaɣ d ddunit uɣerbaz-agi, u mazal-it yettkemmil, yal aseggas yettak-d afud i wayeḍ. Ilul-d i wacu? I wakken i nufa-d iman-nneɣ di lɣerba, yewɛer lḥal, aṭas n tutlayin i yellan dagi, tella trumit, tella tegnizit, tella tespenyulit, tella taɛrabt, tella tutlayt-nneɣ ilaq ad tili s wacu ara nili nekkni, nufa-d iman-nneɣ belli ilaq-aɣ vraiment ad naf akka kra n teswiɛt anda ad nefk tutlayt-agi-nneɣ d lamana, ǧǧan-aɣ-tt-id imezwura, ma ur tt-nefki ara, d nekkni i iḍelmen. Tazwara, nekkni, iswi-nneɣ, iswi n Inas, uɣerbaz Inas, yebɣa tameslayt, amek ara heddren, amek ara ttmeslayen warrac, ad issinen ad mmeslayen. Nekkni, akked, amek i s-qqaren, ahil, deg mi ara d-nebdu, acu ad d-nini, agemmay, timsirin, yeɛni, taɣerta, kra, nenna-d agemmay, nesɛa mbeɛd taseftit, nesɛa tajerrumt, c'est sorte d'unité didactique. Yal ssebt nettas-d ar dagi s lferḥ d ameqqran, d lwajeb fell-aneɣ nekkni s Leqbayel, s iselmaden n tmaziɣt, ad nexdem i teqbaylit, i tmaziɣt, i wakken ad tili dima deg ubrid n usnerni, ad nessiweḍ tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ i warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ, ncallah, i wakken ur tettemmat ara, i wakken ad tidir am nettat am tutlayin nniḍen. Nesɛa sin yeswiren dagi, nesɛa win imeẓyanen, nesɛa daɣen imeqqranen. Nesselmad ayen yessen tira, ayen icudden ɣer tira, ayen icudden daɣen ɣer umeslay, ɣer umawal, i wakken ad nessebɣer, d asebɣer umawal. D imeẓyanen neɣ d imeqqranen, lulen di Lezzayer neɣ di tmurt n Kanada. Yal ass n ssebt, ttiɛad deg uɣerbaz Inas, din i tettemlili tasa d way turu, wi tettimɣur tmaziɣt-nni. Nekkini d baba-s n Maksan, wwiɣ-d aqcic-agi-inu ar dagi, ad iẓer belli llan wid yettmeslayen taqbaylit. Taqbaylit-agi yezmer ad tt-yessexdem, xas akk yella kul yettwali siwa taṛumit. Safi, yeɛǧeb-it lḥal mi iwala igerdan nniḍen, imawlan nniḍen wwin-d igerdan-nsen. Dɣa yeɛǧeb-it lḥal, ça l'encourage ad yemmeslay kter tameslayt-agi. Neɣra le texte-agi, le dialogue, ad t-ɣreɣ tura. Sofoniba. Azul a Masinas. Masinas. Azul fell-am a Sofoniba. Sofoniba. Wasinek? Masinas. Nekk d amaziɣ, d aqbayli n tmurt n Lezzayer. Ad nxeddem les dialogues am i d-tenna Tiziri, nxeddem les textes, nettɣenni di l'autre salle dihin, nesɛa un prof de musique. Acu xedmeɣ dagi, axaṭer bɣiɣ ad ḥefḍeɣ taqbaylit, ad mmeslayeɣ akk la famille, akk medden di tmurt. Ilaq ad ruḥen, xaṭer ur nezmir ara ad nehder, ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt ur nhedder ara taqbaylit. Xaṭer ilaq, ça doit continuer de génération en génération bac ad teqqim. U di tirza i yewwin anaẓur ameɣnas Zedek Lmulud ɣer uɣerbaz-agi Inas, netta yefreḥ s waṭas s tirmi-agi i iwala d asirem i tutlayt imaziɣen. D ayen issefraḥen. Aḥulfu-inu, ma ad d-tafeḍ aɣerbaz am wagi, ma ad d-tafeḍ imdanen am igad-agi, bɣan ad tili teqbaylit, bɣan ad lemden taqbaylit, d ayen kan i izemren ad issefreḥ yiwen am nekk. Nekk yellan d amedyaz, nekk yellan ḥemmleɣ, bɣiɣ taqbaylit-agi ahat ad tuɣal neɣ ad tif ahat tutlayin nniḍen. D ayen kan i izemren ad yessefreḥ, d ayen daɣen i d-yettarran asirem. Xas tikwal meḥsub ikcem-aɣ cwiṭ ahat tugdi akkenni, ma ad nemlil akked imdanen am igad-agi, yettuɣal-aɣ-d usirem. Ihi, amedya-agi uɣerbaz Inas i iqeddcen di tmurt n Kanada, d ayen kan i yezmer ad yefreḥ yis yal amdan yeṭṭfen di teqbaylit-is, xas ulamma s lqella n ttawilat, lameɛna d leqdic meqqren fi d-ttilin di lmendad, ama d aselmed n tmaziɣt, neɣ d asnerni-ines, neɣ d ibeddi mgal tatut-ines. U ɣef leqdic yecban wagi, nessaram-asen afud igerrzen. Akka, d tigniwin icebḥen, baḥen ayen din uɣerbaz, nwala-d igerdan-agi, beɛda s waṭas n wafud d tebɣest meqqren i d-ttrezzun i wakken ad lemden tutlayt n tyemmat-nsen neɣ tutlayt n lejdud-nsen. Ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-k a Mass Muḥend Weld Ccix, nniɣ-d keččini d yiwen gar imezwura i d-yerzan ar dagi, ar tmurt-agi n Kanada. Ahat aseggas-a, yeḍra acḥal n Iqbayliyen yettidiren dagi di tmurt n Kanada, ama dagi di Montréal, ama dagi di Ottawa, neɣ di... Nnan di tmurt n Kanada, llan waḥed 100 000 i yellan d Izzayriyen. Gar 100 000-agi Izzayriyen, ɣef leḥsab i sliɣ nekkini, ad ilin ahaqel 65, 70% d Leqbayel. Wayen igerrzen. Dagi di Kanada. Wayen igerrzen deg-sen, nniɣ-d aṭas n leqdic, mačči ala iɣerbazen-agi i iqeddcen, lameɛna aṭas n tdukliwin, ama ula d tilawin nutenti grent-d irebbi i leqdic-agi, ahat di kra imeslayen, meslayeɣ-d ciṭuḥ ɣef leqdic akk adelsan i d-yettilin dagi di Ottawa. Ihi, nekkni, akken i k-d-nniɣ, tadukli-agi tettwaxleq-d ass 17 novembre 2000, i wakken ad tbedd ɣef uɣerbaz n tmaziɣt, wagi d iswi-ines amezwaru, maca ur teḥbis ara kan dagi. Tamezwarut, tefka ayenat i kra n win iɛeggalen n tdukli-agi, i wakken ad d-sban i kra n win d acu i yezmer ad yexdem, tɛawen-it. Tamezwarut, tennunfa-d, texleq-d yiwet terbaɛt, qqaren-as Tilelli. Tilelli-agi, tarbaɛt, tebda tarbaɛt n lxalat, n teqcicin, n tlawin, tcebbiḥ timeɣra-nneɣ, cennut, u yal ma tili tmeɣra-agi i imeqqren dagi, anat di Lkanada, ttekkit di Montréal, ttekkit dagi, sbant-d idles-nneɣ. Idles. Dɣa nekk tufran di tdukli-nneɣ, tufrar-d terbaɛt nniḍen i iqeddcen deg umezgun. Deg umezgun. Qqaren-as anat LTRA, amezgun amaynut, anat amaziɣ. Qedcen deg umezgun. Yadɣa, ar tura ssufɣen tlata tceqqufin, tidak n Nafa, abou.com, yak asunejmaɛ, ticeqqufin i yura Mass Aɛrab Sexxi. Nesɛa daɣen nekk tarbaɛt nniḍen i d-yufraren di tdukli-nneɣ, qqaren-as tarbaɛt Tiregwa. Nutni daɣen nekk i tqeddcen deg wayen yeɛnan idles amaziɣ, xeddmen isafaren, isenfaren yettuqamen, isaragen, ttɛaraḍen-d, xeddmen dagi les conférences, daɣen nekk i ttaken arraz i yigad i iqeddcen i tmaziɣt. Wagi tarbaɛt Tiregwa. Ama dagi, ama di tmurt, agi Tiregwa. Daɣen nekk i tadukli-nneɣ d acu txeddem? Txeddem timeɣriwin, tessemlay Leqbayel akken arrac-nneɣ yakk arraw-nneɣ ad mlilen, ad myussanen. Mačči kan ad issinen kan idlisen-nneɣ, Leqbayel n wagar-nneɣ yakk i yellan dagi, daɣen nekk ad myussanen, ad nexdem am akken i yiwet twacult. Daɣen nekk tadukli-nneɣ, daɣen nekk tettɛawan igad i d-yettasen ar dagi d imaynuten. Ma d-iruḥ yiwen uqbayli akkagi deg winat d ajdid ar dagi, ad nessufeɣ awal, ad nberreḥ belli atta yiwet twacult tusa-d, i wakken ad t-nɛiwen. Ama d as-d-naf axxam, ama di leḥwal n wexxam, ad s-nmebli yakk axxam deg winat. Anakit. Et puis, mačči kan akka kan, de temps en temps, daɣen akit, ma yella kra i yettilin di tmurt, daɣen akit, nettebdad daɣen akit ɣef tmaziɣt. Anagi d ayen nqeddec. Voilà, nniɣ-d ula d tilawin diɣen, nutenti. Nekkni ma k-d-iniɣ ṣṣeḥ, daɣen akit i yesbedden aṭas tadukli-nneɣ, leqdic n tlawin. Lukan mačči d tilawin i ibedden mliḥ di tdukli-agi, tadukli ur tettaṭṭaf ara 17 n sna ayagi. Qedcent ama ttekkit di LCA, tura le conseil d'administration, anat n tdukli-nneɣ nnefs tilawin. Sɛa tlata tlawin i yellan. Anat di l'AKOH. Tqeddcent, d nutni i yesbedden di tmeɣriwin, d nutni i yesɛan tarbaɛt-agi anat n Tilelli, u nesɛa daɣen kit tesɣaray tamaziɣt, nesɛa daɣen kit tilawin i yesɣarayen dagi i yesbedden ar tmaziɣt. Wa k-d-iniɣ ɣef tmaziɣt, daɣen kit nekkni deg uɣerbaz n tmaziɣt, llan inelmaden i yeɣran tamaziɣt, uɣalen d iselmaden, uɣalen slemden tamaziɣt. Llan sin i nesɛa-ten. Nesɛa dagi daɣen kit deg uɣerbaz, nesɛa Wagi ilaq ad ẓren yakk ayennat di tmurt n Leqbayel, nesɛa timɣarin, nesɛa tamɣart leɛmer tekcim s aɣerbaz, leɛmer tessin ad taru, txeddem isefra. Ihi deg uɣerbaz n tmaziɣt i tekcem dagi, teqqar leɛmer tekcim di ddunit-is di lakul, s aɣerbaz, teḥfeḍ tamaziɣt, tuɣal isefra-ines tettaru-ten s tmaziɣt. Tezmer ad tɣer, tezmer ad taru tamaziɣt. Yeɛni tadukli-agi tewwi-d aṭas i Leqbayel i yellan dagi. Yerra-d aṭas, u daɣen akka i ak-d-iniɣ, nekkni nesɛa aṭas, anat nettemlili d tdukliwin di Montréal, nqeddec yid-sen daɣen akka. Thedreḍ-d Montréal, dɣa Dda Usaɛid Saɛdun, netta si temdint n Montréal, wagi d leqdic s umata i d-yettilin dagi di Ottawa. Ay aḍra, d acu d leqdic adelsan, d acu d tidukliwin iqeddcen di Montréal? Axaṭer ilaq ad t-id-nini, axaṭer di Montréal i llan aṭas Iqbayliyen wala dagi di Ottawa, Mass Usaɛid? Ih, aṭas i yellan di Montréal, Allah ibarek. Bon, ma d-zwireɣ di Inas. Neɣ waqil tikwal tettarramt kan i tmeɣriwin di Montréal. Ad k-d-zwireɣ, ad k-d-hedreɣ ɣef Inas. Nesɣar depuis 2009, si 2009 ar ass-agi, ur yeḥbis ara uselmed n tmaziɣt. Ça fait qu'une année scolaire, à chaque fois, ma tekcem l'année scolaire dagi, ad tekcem tin n tmaziɣt, ad tekfu mois de juin. Inas txeddem yiwet tmeɣra, txeddem yennayer, tettimɣur, deg-s nettfaras tagnit-nni i wakken ad nejmeɛ cwiṭ iṣurdiyen i yal aseggas. Nxeddem une petite cérémonie diɣen à la fin de l'année, parce que nettak-asen arrazen i warrac-nni, bac ad ten-nessebɣes, ad ten-encourager dagi tmeɣriwin. La tdukliwin i ixeddmen timeɣriwin, i ixeddmen les galas spécialement. La, yella, ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ, yella le Centre Amazigh de Montréal, yella la Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, yella Carrefour littéraire de Montréal, d Leqbayel, yella le CCK, Centre Culturel Kabyle, yella une association daɣen Amitié Québec Kabylie, ugadeɣ i tettuɣ, teẓriḍ neɣ Dda Muḥend Iqayed Smith, parce que ma tettuḍ yiwen, tella tadukla Tafsut i ixeddmen ccɣel yelhan dans une partie de notre culture, la danse, la belle danse kabyle, Taseɛdit At Ḥemmuda, txeddem kan ccɣel-agi, ad tt-iɛin Rebbi, d'ailleurs, tinna, elle est fière de nous représenter sur toutes les scènes nationales québécoises et canadiennes, sans compter timeɣriwin-agi n Leqbayel. Donc, ad s-nerr tajmilt. Ẓriɣ ma yeshel, yewɛer, walakin ur zmireɣ ad d-niniɣ yewɛer. Qqaren-ak leɛtab ur yettneḥsab. Ticki teẓriḍ d acu tqesdeḍ, ur k-yesseɛyaw ara. Win yecban nekkini, bɣiɣ ad ḥefḍen warraw taqbaylit, bɣiɣ ad issinen idles-nsen, tutlayt-nsen. Akken xedmeɣ, yusa-d, xas ad ɛettbeɣ, ur d-ḥettbeɣ ara leɛtab-nni. Parce que d lwaǧeb-iw i xeddmeɣ, je fais avant tout mon devoir de parent avant d'être membre neɣ acu. Donc, ma tettrebbiḍ arraw-ik, ur tezmireḍ ad d-teqqareḍ yewɛer, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ yewɛer. Fait que d lwaǧeb, ça fait que yeswa-tt lɛeb, ben, c'est ça. La teswiɛin, llan wuguren. Mais uguren-nni nettaf-asen-d abrid amek i sen-nettɛeddi. Nettiḥfiḍ, aseggas yesseḥfaḍ-aɣ leḥwayeǧ. Aseggas nniḍen ad naf iman-nneɣ ça va mieux, puis de mieux en mieux, puis on gagne de l'expérience, et puis nxeddem tazmert-nneɣ. La perfection n'est pas de ce monde, akken qqaren. Ulac wi yekfan iman-is, ma d yella d aɛerqub-nneɣ yeṣfa, nnig tezmert-nneɣ ulac. Ama d tazmert s tedrimt, ama s tmussni, ama s wayen i k-yehwan. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Usaɛid Saɛdun.